PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál husu timoroan sira labele monu ba lasu ajénsia kompañia ilegál ne'ebé bosok liuhusi online. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Melo dos Reis, hato'o asuntu hirak-ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 16 fulan Janeiru, tinan 2024. Nia parte hato'o informasaun ne'e liga ho informasaun kona-ba sidadaun na'in neen ne'ebé sai vítima bainhira bá iha Malázia. Nune'e Embaixada Timor-Leste iha Malázia fasilita sira fila fali mai rai-laran. No Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál konsidera sira na'in neen sai vítima ba tráfiku umanu ne'ebé kompañia ou ajénsia balun rekruta via online iha tinan hirak liubá hodi bá servisu iha Malázia. Tanba ne'e, nafatin alerta ba sidadaun sira atu labele monu ba ajénsia ka kompañia ilegál sira-nia manobra ne'ebé la iha responsabilidade hodi rekruta timoroan ba servisu iha rai-liur sein koñesimentu husi governu. Husi parte Departamentu Investigasaun Kriminál atu update informasaun ida rua para iha komunidade sira bele hatene i halo mós prevensaun. Informasaun primeiru husi parte DIK nian mak kona-ba sidadaun timoroan na'in neen ne'ebé fasilita husi Embaixada Timor-Leste iha Malázia atu fila mai. Sira-ne'e konsidera vítima ba tráfiku umanu ne'ebé kompañia balu ka ajénsia balu rekruta iha tinan hirak liubá hodi lori sira bá servisu iha Malázia. Ba ida-ne'e Departamentu Investigasaun Kriminál alerta nafatin ba sidadaun hotu-hotu, inan-aman hotu-hotu, atu atensaun, labele monu ba manobra husi ajénsia ka kompañia sira ne'ebé mak la iha responsabilidade hodi rekruta ita-nia timoroan sira, ita-nia maluk sira, ita-nia família sira bá servisu iha liur sein kontrola husi governu. Tanba kuandu tama ona ba rede tráfiku umanu, ita atu sees la di'ak, i dala ruma ita-nia enerjia tomak só trafiker sira mak uza para benefisia ba sira-nia an. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.